Rawa Bendungan pernah menjadi destinasi wisata alam favorit bagi warga kota Cilacap. Keindahan alam dan rimbunnya pepohonan membuat kawasan ini terasa begitu nyaman untuk melepas penat. Warga Cilacap yang hobi memancing juga rela menghabiskan waktu berjam-jam di tempat ini. Untuk menjaga rawa seluas 125 hektar ini juga sangat mudah karena akses jalan ke lokasi ini sangat bagus. Apalagi rawa berada di tepi jalan utama. Para penggemar olahraga sepeda biasanya memilih tempat ini untuk beristirahat sejenak. Tempat ini memang menjanjikan kesejukan udara dan keindahan panorama. Namun pesona rawa Bendungan kian pudar dalam beberapa tahun terakhir. Kondisi rawa semakin memprihatinkan. Eceng gondok tumbuh di berbagai sudut rawa. Upaya menghidupkan kembali kawasan wisata ini pernah dilakukan. Sebuah tempat pemancingan dan warung terapung pernah dibangun di lokasi ini beberapa tahun lalu. Namun ternyata tak berlangsung lama. Bangunan terapung dengan konstruksi bambu itu sekarang dibiarkan mangkrak. Beberapa sudut rawa juga ditumbuhi tanaman enceng gondok yang sangat lebat. Kualitas air juga semakin menurun karena banyaknya timbunan sampah. Kita tentu sangat berharap Pemkab Cilacap segera mengambil langkah agar potensi wisata alam yang sangat indah ini bisa dimanfaatkan secara optimal.